Bar juon alen, iọkiọkwe in jota ñan koṃ otemjej kajjojo ro im rej jijet turin TV ko nejier ilo jọteen in rainin. Jeṃōṇōṇō bwe jebaj maroñ in bar ippān doon ñan ad wōj kwaḷọk ta kein me kōjwōj jiṃor loloodjaki ikijjien ṃanit eo, im ñan ad bōkwōj im tilmaake wōj men ko otemjej me Alele eo ej kajjioñ in dāpiji, eḷaptata lutōki wōj ñan koṃ otemjej ro im rej pād iturin TV ko ñan kōjwōj ri Ṃajeḷ. Jọteen in rainin, jeṃōṇōṇō kōnke jej maroñ in bōkwōj elōñ ikkure ko, interview ko, kōnono ko, im bwebwenato ko kwōjjab ba wōt, im barāinwōt pija ko im rekōppalpal wōt jān baaṃle ko an Jokunti Broom. Kōn men in ñan bwilikṃaan program in ilo jọteen in rainin, inaaj bōkwōj ñan koṃ otemjej kajjojo juon ikkure jān aelōñ in Naṃdik, im ikkure in ej kwaḷọk kōn juon iaan ṃanit ko ad, eḷaptata kōn ta kein me raar kajjioñ in bōktok ñan kōj ilo jọteen in rainin. Kōn men in, letok ṃōk team in jān Naṃdik. Juon, ruo, jilu. eḷap ad utiej im leḷọk ad kaṃṃoolol team in ikkure in jān Naṃdik kōn ikkure kein aer me raar letok ñan kōj im eḷap wōt aer kōppalpal ilo iien in. Ak inaaj ṃōk jakewōj juon iaan ro im rej president, ak president eo an CMI Nuclear Club. Juon iaan club eo im eḷap an kajjioñ in bōk ṃaantak ilo iien in ilo jikuuḷ ad juon ilo CMI. Im juon interview ear kōṃṃan ippān president an CMI Nuclear Club, ej maroñ in kōṃṃan im jakewōj ilo jọteen in rainin. Kōn men in letok ṃōk ḷein im jaar maroñ in jibwetok ñan an maroñ in kōnono ñan kōj kajjojo. President eo an CMI Nuclear Club eo im jenaaj kajjitōkini jet kajjitōk ikijjien doulul in. Im ṃokta jān aṃ naaj wōnṃaanḷọk im kajjitōk jet kajjitōk ippān, inaaj leḷọk ñan e ñe elōñ men ekōṇaan ba. Koṃṃool Kenny. Jibboñōn in rainin eḷap aō laḷḷọk im kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eo jemaroñ in bar koba ippān doon. Barāinwōt kōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol aolep ro jera ipeḷaakin Mājro in, eḷaptata ilo TUD in im rijikuuḷ ro nejid, especially ñan er juon kaṃṃoolol eo emān im iọkiọkwe ilo ami naaj aluje tape in. Eo me ej kab kein kajuon ad kwaḷọk ikijjien eṃṃakūt kein an rijikuuḷ ro nejid kab eḷaptata club eo ad ilo college an Ṃajeḷ eo ṇa etan CMI Nuclear Club. Ej ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt bar jidik ikōṇaan bōk iien in ilo etan both operation eo an college eo, president eo kab administration eo an im aolepen department ko ilo college eo im aolep ra ko jiṃor rej ekkejel tok wōt iuṃwin college eo. Jiṃor ilo juon wōt korak, juon wōt package ilo jibboñōn in rainin. Lewōj naan in kaṃṃoolol ñan koṃwōj eḷaptata program in eo ej kōṃṃane program in ilo jibboñōn in rainin jān program in an Alele. Koṃṃool. Kajjitōk kein kajuon, ta un eo bwe en kar ejaak club in? Koṃṃool Kenny. Ikijjien an kar ejaak club in ilo college in an Ṃajeḷ, ilo ṃool eo ekar ejaake jān ālikin wōt kar juon course eo rej ṇa etan Nuclear of the Pacific eo me elōñ iaan rijikuuḷ ro nejid raar bōk ilo spring semester in iiō eo ejeṃḷọkḷọk. Im ekar kanooj in juon course eo ekar lukkuun in kalmomo im kōketak rijikuuḷ rein ṃoktata ilo kilaaj in. Im ear kōṃṃan bwe en kar ejaak juon ḷōmṇak ñan an rijikuuḷ rein wōnṃaanḷọk wōt im katak im kajjioñ in kūbwij wāween ekkatak ko me remaroñ in jipañ kab letok meḷeḷe ko eḷaptata ikijjien āinwōt ad kwaḷọk ilo bwebwenato declassified kab information ko me raar itok jān Department of Energy ñan Ṃajeḷ in im jujen kaioktok college eo. Ilo jekjek in ekōṃṃan bwe rijikuuḷ rein ren maroñ in itok limoier ñan aer maroñ in katak eḷapḷọk im kajjioñ in kōdepakpakḷọk jeḷā ko aer ikijjien ta ko me raar jab alikkar iuṃwin elōñ iiō ko āinwōt jān 1946 eo ṃaantak ñan 1958 eo kar testing program ko raar kōṃṃan ilo Bikini im Enewetak. Koṃṃool. Im ewōr ta tōprak eṃōj an club in kōṃṃani, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷe jet iaer? Ikijjien tōprak kein im club in ekar jino jerbali ilo lukkuun ṃool eo, elōñ plan ko reḷḷap kiiō im uwaan club in ej ḷamḷami kiiō ṃaan wōj. Elōñ jikuuḷ ko eṃōj aer pād ie āinwōt jikuuḷ eo an SDA School, Assumption School ippān rijikuuḷ ro nejid me ewōr juon aer nuclear project kiiō. Raar barāinwōt pād ilo middle school eo. Im ilo wāween in ekōṃṃan bwe jen make kile ak doulul in en maroñ kile ke ejjab rūtto ro wōt kab armej ro me baaṃ in ear jelōt er, ak ej eḷaptata rijikuuḷ ro nejid ilo jikuuḷ eo ilo aer jino aer kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko aer im make eñjake ke wāween in ej juon wāween eo me eṃool im ear waḷọk enañin 50 jiṃa iiō ko rej jeṃḷọkḷọk. Kōn men in, kōm ar kajjioñ in itoitak ilo jikuuḷ in āinwōt aō naaj āliji ruo alen. Ke ej juon tōprak ḷapḷap men in, kōnke rijikuuḷ ro nejid eḷap aer itok limoier im kōṇaan katak kobatok ippān doulul in eo ej lolorjake jerbal in ekkatak in iuṃwin college an Ṃajeḷ. Ilo jet iaan ḷōmṇak kein kiiō, doulul in ekar jijet ippān doon kobaḷọk ro im rej jerbal ilo doulul in āinwōt president eo an college eo an Ṃajeḷ kab Dean Asteki eo ej pād ilo foreign affair. Elōñ plan ko kiiō ñan ḷame juon kweilọk ko rej ṇa etan youth forum meeting eo me ej aikuj in naaj jino kakobaik rijikuuḷ rein nejid ipeḷaakin jikuuḷ ko, Mājro in ilo jikuuḷ ko otemjej ñan ad jino ḷame juon plan eo me eḷaññe ejjeḷọk apañ ko ñan ad kajjioñ in wōnṃaanḷọk wōt im katakin er ak katakin wōj kōj wōj kajjojo ikijjien men kein im raar waḷọk ñan armej in Ṃajeḷ ilo elōñ iiō ko rej jeṃḷọkḷọk. Koṃṃool. Ekar bar wōr ke plan ko im kwaar likjab in kwaḷọki ak kwōj plan ṃaanḷọk im kwōj tōmak ke renaaj tōprak, kwōmaroñ ke bar kōmeḷeḷeik jidik? Imaroñ in kwaḷọk ke ekar juon iaan ṃakūtkūt ko me club in ak doulul in ear bōk kuṇaer ikijjien ekar ilo raan ko me an atoll ko āinwōt ruo iaan iien ko rekar kanooj in epaake doon ekar raan eo an Bikini, armej in Bikini ilo aer keememej likḷọk tōre eo me raar eṃṃakūt jān aelōñ eo aer. Im ejja ilo an wōt wiik ko ñe ejiṃwe aō keememej ekar barāinwōt armej in Roñḷap. Im doulul in ear kōṇaan kanooj in bōk, kar kōṇaan bōk kuṇaan ilo aolepen jikin kein. Im āinwōt ad wōj maroñ in lo ilo program in jọteen in ikōṇaan kwaḷọk aō būroṃōj ñan armej in Roñḷap kōm ar jab maroñ in koba wōj ippemi. Ak tōmak bwe iiō kaṇe rej pedotok kōm naaj kanooj in ṃōṇōṇō in jijet ippemi ikijjien wāween ko me raar barāinwōt waḷọk im eḷaptata jekjek ko me kōm ar share ippān armej in Bikini ak community an armej in Kele ikijjien kar eṃṃakūt eo aer kab jekjek in an kar kōṃṃan testing program ko ilo aelōñ in Bikini im Ānewetak. Ejja ilo tōroro in wōt aelōñ kein emān āinwōt Utrōk kab Ānewetak kōmij bar ṃōṇōṇō in kōṇaan kwaḷọk ilo program in ilo jọteen in ke kōm ṃōṇōṇō in bar koba wōj ilo jabdewōt eṃṃakūt ko ami, jabdewōt wāween buñtōn ko me renaaj bōki ikijjien katak kōn radiation ak wāween ko ñan eḷaptata tilmaake im tolōñlōñe meḷeḷe ko ikijjien radiation ñan ro nejid ro rej rūtto lōñtak. Ekwe club in ejjeḷọk kajjitōk kake, eṃōṇōṇō in jerbal ippāer, ippemi wōj kajjojo ñan kōṃṃan ilo juon wāween eo me ejjeḷọk kalijekḷọk wōt ñan jidik. Im āinwōt aṃ kajjitōk in, ejja ilo āinwōt kajjitōk in. Kiiō ebar wōr plan ko me eṃōj aer kōṃṃan elōñ, juon alen ilo iiō ko rej jeṃḷọkḷọk. Juon iaan rijikuuḷ rein me ej pād ilo nuclear club in, Leviticus North ear etal ñan juon ekkatak eo me ekar kōṃṃan ilo Japan, ilo Nagasaki kab Hiroshima. Im trip in ekar juon study abroad eo me ekar sponsor in American University kab group eo me rej ba Peace Association, ak doulul eo me ej bōk eddoin rijikuuḷ ro jān AU ñan aer bōk kuṇaer ilo ekkatak ko ilo Japan. Ilo ejja plan kein wōt me raar kōṃṃan ilo an iiō in kab allōñ kein me rej pedotok, club in ej bar kōṃṃan jet plan ko ñan an bar wōnṃaanḷọk wōt in eḷaññe ejjeḷọk utaṃwe ko naaj bar jilkinḷọk jet rijikuuḷ ro ñan aer maroñ in bōk kuṇaer ilo ejja wāween in wōt me kōjatdikdik eo in bwe renaaj jepḷaaktok im katakin club in jipañ jerbal ippān doon ñan ad kajeeded ennaan ko rekāāl ikijjien katak kōn radiation. Im tōmak eo in bwe eḷaññe elokon lōñ plan ko ḷọk iṃaan ko me doulul in ej plan i, jejāmin ṇooji jenaaj kanooj ṃōṇōṇō in kwaḷọk imejatoto ñan ro jerad eḷaptata rijikuuḷ ro nejid im four atoll kein me rej pād wōt ilo aer būroṃōj jān iien ñan iien ilo an armej ro aer jojolaer, eḷaptata aer būroṃōj kōn nañinmej in radiation ko me eṃōj aer jelōt ineeṃṃan im jokwane eo aer im ājmour eo aer eḷaptata. Ilo wāween in, jān club in kōṇaan kwaḷọk ilo etaer ke kōmij ṃōṇōṇō in bōk elōñ buñtōn ko ñan am bōk kuṇaam im jipañ er ilo juon wāween ak wāween ko me rekkar im repidodo tata. Koṃṃool, Kenny. Eñṇe ej tōpar tok jeṃḷọkin bwebwenato in jaar kōṃṃane ippān CMI Nuclear Club President eo Glenn Lewis. Koṃ kanooj eṃṃool. Eḷap ad kaṃṃoolol President in an CMI Nuclear Club kōn an maroñ in kar kwaḷọk jet meḷeḷe ko im jet tōmak eḷap ad wōj meḷeḷe kaki im ejjeḷọk kajjitōk kaki. Ak ejja barāinwōt CMI Nuclear Club wōt raar maroñ in ṃōṇōṇō in bōktok juon al ñan kōj wōj kajjojo ñan ad wōj ṃōṇōṇō im ippān doon im kajjioñ kakoktok kōj ñan ad maroñ in jijet ippān doon ilo TV in ilo jọteen in rainin. Eto im to ear roñ kōn ri bwebwenato wōn ej maroñ in bwebwenato jān aelōñ in Kōle. Ak ippādijin ewōr juon eo im ear ṃōṇōṇō in bōk kuṇaan ñan an maroñ in kwaḷọk juon bwebwenato im eḷap wōt an kaitotok limo im kōppālpāl. Im ḷōḷḷap in ak ri bwebwenato in ej pojak in iwōj ej itok jān aelōñ in Kōle. Im ear maroñ in ṃōṇōṇō bwe ej maroñ in kwaḷọk juon iaan bwebwenato ko ñan kōj kajjojo ilo jọteen in. Kōn men in jibwetok ṃōk eo me ej jitōnbōro ippaṃ, ajri eo nejiṃ, ñan an maroñ in eṃṃanḷọk in ba ej arḷañ ilo TV ṇe ñan an maroñ in roñjake bwebwenato in me ej pojak in iwōj jān aelōñ in Kōle. Bwebwenato in Wūdejebatok kab Likūritem. Armej rein rej lukkuun ekjab ko an Pikinni im rekajoor tata im eḷap. Kwōjeḷā unin an jab jorrāān Pikinni rainin kōn atomic bomb, ekwe kōmij ba jān Anij im kein karuo jān ekjab in am eo kōmij lo tokjān ilo am ḷak kapit armej reḷañjak tiṃoṇ raṇ im ilọk jān er. Ekwe armej rein ro ar pād ilo ep. Ro ar pād ilo ep, Likūritem kab Wūdejebatok. Ke ro itak jān ep, ro itak im ḷak būruon lōḷḷap eṇ. Ro pād ie, raar tekatok ijin. Ekwe kōrā in jenaaj ba ta, luwajet ke ejjeḷọk an ekapā bwe eba to aerro itak, kiiō edo ṇa io, eba pād ijin im kōttar eō. Bwe ña ilen jilkintok ḷeo jatin, etan ḷeo jatin Ḷamin. Ak eitak, itak eñtak. Itak ñan Naṃ, eṃōj aer itak ñan Aeñ eṇ, itak ñan Jeonaṃ eṇ, ḷak eo tōpartok kapin Pikinni, eitak iliktak. Itak iliktak im ḷak ruo im kwōj kajjieer, ak inaaj ba etaer, Ḷaeṇ kab Kapin Maat. Ewōn ar tak ie? Ikijjien wōt aebōj eo Ikipin Maat. Wōn ar tak, wōn ar tak im ḷak aebōj eo ebōjrak im tallōñ ilo wūt eo ilo ioon aebōj eo. Tallōñ im ilen pād ie, ḷak lale, eitok ruo armej. Etan armej ro, Kwōilik im Kwōiar. Wūn eo, unin aerro itok, rej ro iten itok limeer dān bwe remaroñ. Eṃōj, eba ekwe, eto laḷtak, eba, etallōñ im pād ijo ilōñ im ḷak lale, rej ro itok im ḷak io, ḷeo ṃōkajḷọk ñan aebōj eo im ba, ḷeo, ḷeo, kwōn ba iten lale ṃōk ña. Etke inan bwe eṃṃan? Ke kwō kōṇaan ba inana. Inan ba dān. Etke inan bwe eṃṃan ke kwō kōṇaan ba inana? Eṃōj ej kōrā itok. Ḷak itok ba, ar ḷeo kwōlukkuun deọ. A, ej aie ke ḷeo ej pād wōt juon ilōñ im ettōñ dikdik ie a eṃōj an jab wōt im ḷak. Eṃōj. Eitok kōrā ba, eoḷọk, koṃṃool ḷe. A ebaj erreilọk. Ḷak. Ar ḷeo etke kwō kōṇaan ba ikōṇaan nana, ibaj nana. Inan ba, eṃōj, ḷeo ear ba, ekwe lukkuun ṃool ke jerọṃṃan. Eṃōj, rej ro ejja, ettōñ baj eṃṃōṇōṇō wōt ak ro ḷak reilōñḷọk, jepeor e. Ak kwōj ba lukkuun wūdejebatok eo ilōñ. Eṃōj, ro, eto laḷtak, eto laḷtak, eto laḷtak, ḷak ippāer eba, ta ami ro aikuj ri tọọr? Eba, o, unin amro itok, kōmro iten itok dān. Limim bwe kōm maro. Eṃōj, eitem itiki bōk eo limeerro. Itiki im ḷak ṃōj eṇ eba, ekwe, koṃro wōj im kōnnaan. Ke ña imoto ie, ña ipojak in iwōj buñūn in. Eṃōj, ak kwōn ba aer wōj iṃōko, rej wōj kōjroñroñ wōt. Eṃōj. Eitan, ro itan im etal. Ak iien in rej ro jañin eddep ṇa ippān doon. A Wōdijebat eo enaaj kōddep erro. Atōl eo an Wōdijebat eo. Bwe ren ro jab ilen kōnnaan ke Wōdijebat eo emotok ie. Ak ejtōk bōk im ḷak ṃōj in ro etal. Etal im etal āinwōt ḷadik ke eṇ, ak eo kōddep erro im juon ilika juon iṃaan. Eṃōj kwōj roñ āt in ke koilik im koiar. Wanlikḷọk, wanlikḷọk, wōnarḷọk, wōnarḷọk, wanlikḷọk, wanlikḷọk, wōnarḷọk, wōnarḷọk. Ak eo bwe kōmarok ko im etal ej piool wōn boñ, ak eitan im etal. Ej etal ak eḷak ilọk jar eo rej ro ej kankan wōt io ak rej ro jañin tōpar. Etal in de im ḷak ilọk ri juj kōjruñruñ wōt. Eṃōj. Ekōtḷọk pā eo. Tu an Bweimaroon. Ḷak kōtḷọk aolep ekōjab ke irōk im ḷak kāāt im ekkejel pā eo. Im ḷak jeroake pein raolep im wōtlọk ko ak ekōtḷọk pā eo. Ḷak kōtḷọk aolep ekōjab ke iiōñ im ekkejel. Ej ekkejel wōt ak ḷak jelpaake pein raolep im wōtlọk ro. Ak edeḷọñ. Edeḷọñ wōt ak epepen ḷeo jatin. Ro bōk ilaḷ eo. Etal, etal, etal. Ejjeḷọk juon eṇ ewin aerro ak ro ej kijeḷọk iien doon. Eṃōj ro kōtḷọk doon eba, wōn kwe? Eṃōj ḷeo juon eba, a wōn kwe? Eba ña Ḷame. A wōn kwe? Eba o ña Wōdijebat. Ekwe. Deḷọñ wōt im jijet ippān kōrā eo raar kajruñruñ. Ak eb eba kwōn jibadekḷọk ledo eo ilo būruon leḷḷap eo. Kiiō etal, a eb edeḷọñ pād ioon aenōṃṃan. Eo kiiō kwōj roñ ke Likūriil im kab Wōdijebat eo erraṇ ipin. Juon eṇ kwaḷe io kōmin im Wōdijebat eoon. Ak Wōdijebat eo jān ijin ñan ṃweo, kwōj aō jān ijin ñan ijeṇ. En kwe wōt. Ñe kwō kōṇaan bwe en mālwōj bōtōktōk kapitōṃ, kwō bōk im etal etal im ḷak ijeṇ, kwō ḷak tulọkḷọk pā ko an joñan eo jem ṃweo. Ej erretok iuṃwin wōd eṇ ijeṇ. Eṃōj, jekdọọn ak kwō wanlaḷḷọk wanlaḷḷọk im ḷak ippān ijeṇ, kwōj tōmtōm wūjooj, tōmtōm wūjooj im kanne bōtōktōk kapitōṃ. Etal etal im lim, etal im ḷak ṃōj in, kwō kọbwilwil im wanletak, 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 wanletak im ḷak lōñ, ebooḷ im kokiil in, aō bōk im etal. Etal im ḷak ippān Likūriil im ijeṇ, kwato ijeṇ. Kwōj ato ijeṇ ak kwō ḷak erreḷọk rekaṃōj juon armej iṃaan in. Kwō ḷak im etal, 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 etal im ḷak jab ar iṃaan wōn karuṃḷọk lōñ im ilowaan, ilo jet im ettōr, ettōr im ṃōjake, kwōj ṃōjake wōt ak emour, eṃōj. Ekwe, ak aolepen jeṃḷọkin bwebwenato jabwe. Koṃṃool tata. Kwō lukkuun bar eṃṃool. Etan kar āt eo etarro? Ejja laajrak in wōt program in ilo jọteen in rainin. Jar ko jān aelōñ in Naṃdik raar bar kūrtok katin Alele ñe rej maroñ in bar kwaḷọk juon aer ikkure. Im rej ba āindein ikkure ilo jọteen in rainin, im renaaj kakkije im bar letok bar jet team bwe kōn aer ḷap wōt aer jeḷā ikkure, raar kōṇaan bar kwaḷọk jeḷā in aer ikijjien ikkure. Kōn men in jibwetok ṃōk Naṃdik ñan aer maroñ in ikkure ñan kōj ilo jọteen in rainin. Iḷak lale awa ṇe adeañ ej ba, awa in jepeḷḷọk jān doon ilo jọteen in rainin. Ak imaroñ in ba, loklok ejjab ankilaan. Eḷap aō kar ṃōṇōṇō im kōmālele ṃōṇōṇō in naaj kar bōkwaj elōñ lelkan program ko ilo jọteen in rainin. Ak kōnke iien in ejjab ad wōt an bar jet, kōm kōṇaan lewōj aṃ naan in būroṃōj eḷap kōnke jebukwi tok jeṃḷọk eo. Ak ejjab iien in wōt, keememej bwe wiik in laḷ rainin im ejja jāṇaṇ ṇe wōt, kōm kōṇaan barāinwōt karuwainene tok eok eo me ej jitōnbōro ippaṃ im eḷaptata eo jeraṃ im ṃōttaṃ. Kōn aer barāinwōt naaj jijet im jitōṃanṃan ilo TV ṇe nejiṃ ilo jāṇaṇ ṇe wōt ilo wiik in laḷ. Kōn men in, kōmij lewōj aṃ naan in būroṃōj eḷap kōnke ilo ṃool kōm kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bōktok elōñ men ko ikijjien ṃanit eo. Ak kōnke loklok ejjab ankilaan, ṃae wiik in laḷ bar juon alen, kōm kōṇaan lewōj aṃ naan in kaṃṃoolol jān Alele eo, ro im rej bōk eddoin TV program in, im eḷaptata ro me rej ilōñ im ñan aṃ lewōj aṃ naan in kaṃṃoolol. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo jọteen in rainin. Men in wōt, good night im jouj kōjparok.